Azul, azul, atan ihi timlilit-nni i d-yellan tameddit-akini n wass n ssebt, 9 ɣuct neɣ août 2025 di Isṭanbul, di tmurt n Ṭṭurk, gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked terbaɛt Lxulud n l'Arabie Saoudite, mačči Luxdud, axaṭer tella snat trebbuyaɛ n l'Arabie Saoudite. Yiwet qqaren-as Lxulud, tayeḍ Luxdud. Takini Lxulud i s-qqaren. Donc, tura yid-s ass-akini match amical di Isṭanbul, d yiwet temlilit ifuken s lexsara n terbaɛt n la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac. Tanonsi-t-id même la page officielle n la JSK, akka tettwalim dakini, Lxulud Club yerbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n la JSK. Lxulud, donc, d yiwet terbaɛt n l'Arabie Saoudite i d-innulfan normalement deg useggas 1970. Tettwalim dakini, c'est une capture d'écran n la page officielle-ines neɣ le site internet-ines. C'est un site internet, Nadi Lxulud Saoudi, Lxulud Saoudi Club. Voilà, donc, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. D ayen ay yeǧǧan tura terbaɛt n la JSK ad s-poser aṭas n questions ɣef les attaquants-nsen, ayen ur d-ttawin ara les buts i tikkelt nniḍen. Akken teẓram ilindi, akka lweqt akini, d les buts i yettxaṣṣan, l'attaque ur d-ttawi ara, la défense, atan diɣen sin les buts, donc, i s-id-wwin, c'est cwiya d aɣbel. Donc, Lxulud terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, nettat thenna ad truḥ, terbeḥ terbaɛt n la JSK meɛrufen, mucaɛen, ma d tarbaɛt n la JSK i tama-s, ad yekcem uɣbel, ad yebdu uɣbel gar yimḍebbren, gar, bien sûr, xas c'est un match amical, d les entraînements, d akemmel les entraînements, mais quand même, d lɛalama belli ilaq ad yili lxedma akter, plus diɣen imyuraren ilaq ad d-awḍen akkit, ad ḥeḍren akkit, ad d-ikkin akkit, ad walin d acu ileḥḥun, d acu ur ileḥḥun ara. Voilà, donc, nniɣ-as, uɣaleɣ-d bac ad d-nawi ɣef wayakini, donc, Lxulud terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt n la JSK. Lxulud, akka wen-id-nniɣ dakini, la page officielle-nsen, tlul deg useggas 1970. Donc, d yiwet terbaɛt ijehden, ɛla kulli ḥal, tettheggi ula d nettat dinna Isṭanbul, i la Turquie. Voilà, d acu ara d-nini nniḍen, ad d-nini kan, nettmenni-as la JSK ad tkemmel leqdic-is akken ilaq. Ass-agi d wis 10 n wussan n le stage ara ikemmlen arma d ass n 16 ɣuct, 16 ɣuct, aggur-akini, umbeɛd ad d-tuɣal bac ad theggi i le premier match contre l'USMA dakini, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, normalement, dinna i tetturar tura la JSK, contre, donc, la JSK contre l'USMA. Le premier match ad d-yili ass n 21 neɣ 22 neɣ 23, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib. Melmi d-yeffeɣ kra, bien sûr, ad as-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi quelques précisions ɣef le tirage au sort-nni n la CAF, i yeɛnan la Ligue des Champions. Bɣiɣ ad d-awiɣ quelques précisions ɣef terbaɛt i d wara turar la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, ad d-uɣaleɣ kan s wawal ɣef ɣef le tirage au sort n la CAF i d-yeḍran ass-akini ɣef 11 d asawen di Dar Salam di la Tanzanie, anda teffeɣ-d la JSK ad turar timlilit-ines tamezwarut, neɣ timlilit tamezwarut, ncallah mačči d taneggarut, ad turar nettat akked terbaɛt n Lɣana. Teffeɣ-d ad turar nettat d terbaɛt n Lɣana, iwumi qqaren Bibiani Gold Star Football Club. Donc, ad turar ass n 20 neɣ 21 septembre di Lɣana. Mbeɛd, bien sûr, ad xeyyren yimḍebbren n snat trebbuyaɛ akini, la JSK akked Bibiani akini Gold Stars, anwa ass i gar urarent, 20 neɣ 21, ça dépend amek le plan de vol i s ara truḥ la JSK ar dinna. Timlilit tuɣalin ad d-tili ass n 27 neɣ 28 septembre, dakini di Lezzayer. D acu daki di Lezzayer? Ur neẓri ara, mazal s wudem unṣib ur d-iban ara anwa annar i gar ara turar la JSK. Nwulef imi ara turar les compétitions africaines, tettruḥu-d une commission n la CAF bac ad tumulugi le stade i tebɣa la JSK ad turar deg-s les matchs-ines. Ad d-truḥ la commission-nni, ad tẓur le stade-agi Ḥusin Ayt Ḥmed, ad xeẓren akkit amek ara yeḍru le match, amek ara yuqem, ad walin le stade, yeɛni ma iwufeq, bien sûr iwufeq normalement, il y a aucun problème, mais on sait jamais, la CAF tettzeyyar cwiya tiswiɛin ɣef kra ayen yeɛnan surtout la sécurité des joueurs, la sécurité, amek i s-qqaren, les officiels n la CAF, yeɛni, il faut faire très attention. Wid, yeɛni, même la presse, même la presse, il faut faire attention. Ṣḥab la presse, wid yesfilmin, memnuɛ ad tfilmiḍ. Xaṭer les droits de transmission n la CAF, ma ur tefki ara ttesriḥ, ur tuɣeḍ ara le droit de filmer, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tfilmiḍ les images. Ma ṭṭfen-k, llan wid i d-itteddun, ttwalin, ma walan yiwen yettfilmi, ma ṭṭfen-t, ad s-xedmen, donc, ad xeṭṭin tarbaɛt n la JSK, akken ad xeṭṭin diɣenni winna s yiman-is, ad xeṭṭin, ad déposer plainte, akka tleḥḥu. Donc, il faut respecter les droits, il faut faire attention, ur tkeččem ara deg-sen temsalt-akini. Donc, la Ligue des Champions, akka wen-id-nniɣ, tarbaɛt Bibiani Gold Star n Ghana, donc ad urarent le premier tour préliminaire de la Ligue des Champions. Ilaq kan ad teẓrem diɣenni, ilaq ad tkalifyi, ilaq ad terbeḥ la JSK aller-retour. Bien sûr, ad xedmen leḥsabat, ma tɛedda d wamek i tezmer ad turar d terbaɛt l'Union Sportive Monastirienne, takini n Monastir, donc n Tunes, takini ad yili tɛedda dayen, imi d-yeffeɣ yisem-is akkagi, ça veut dire nettat ur tesik ara i les tours préliminaires akini. Ma terbeḥ la JSK, neɣ ma terbeḥ Bibiani-agi, tin irebḥen deg-sent, ara yuraren l'Union Sportive Monastirienne deg wass wis sin, deuxième tour. Voilà, umbeɛd syenna ad d-ilin, ad ɛeddin la phase des groupes. La phase des groupes, normalement, ad yili le 21 novembre d asawen. Melmi fukkent les matchs, les groupes, bien sûr, la phase élimination directe, le 13 mars d asawen. Voilà, donc, d acu ilaq ad ten-id-nini, bac ilaq, donc, ad terbeḥ la JSK. Bibiani Gold Star tewwi le championnat aseggas-agi iɛeddan, donc, 2024, 2025, i tikkelt tamezwarut tennulfa-d deg useggas 1978, melmi kan i d-tennulfa, donc, terbaɛt akini tewwi le championnat avec une avance d lɛali-tt, donc, s 63 les points, turar 34 n les matchs, terbeḥ 18, texdem tesɛa les matchs nuls, texṣer sebɛa les défaites. Tewwi championnat zdat terbaɛt yettwassnen, ɛla kulli ḥal, nessen-itt déjà, isem-is nettwali-t, Asante Kotoko, zdat diɣen Hearts of Oak, meɛrufit, d tirebbuyaɛ iǧehden. Donc, voilà, tewwi championnat aseggas-akini, d nettat i yewwin championnat. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef akini, ad d-nuɣal, mazal ad d-nuɣal, kul ma yella un détail ad t-id-nawi, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi kra isallen nniḍen. Tanemmirt. Nettkemmil ass-akini, tarbaɛt n la JSK tberreḥ-d s wudem unṣib ṛṛḥil n Berkan, dayen ad iruḥ di la JSK. Tenna-t-id s wudem unṣib i la page officielle-ines, anda d-tenna, nettxebbir les supporters belli nestenya de façon officielle lmuwafaqa n la JSK bac ad iruḥ Redouane Berkane ɣer terbaɛt n Qatar iwumi qqaren Al Wakra SC. Voilà, nettmenni-as ad yenǧeḥ, u ad yerbeḥ, ad yerbeḥ dihina. Donc, Berkane, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. U la JSK di tama-s ad terbeḥ s les joueurs i d-tewwi aseggas-akini, u mazal yetteddu lhedra ɣef Belɛid akked, amek i s-qqaren, Belɛid akked Ferḥat. Nettraǧu ma d-yeffeɣ kra, ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen. Ɣef sin les joueurs-agi qqaren ad ten-id-awin normalement, au moins ad d-awin yiwen deg-sen, mais ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara ma yella dɣa ad d-ruḥen ad uraren di la JSK neɣ xaṭi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.